Dans cette vidéo, nous allons voir l'installation du client cartographique MapBender. La page officielle de MapBender est à l'adresse http://mapbender.org. Il suffit simplement de saisir l'adresse au niveau de votre navigateur. Une fois sur le site officiel de MapBender, vous cliquez simplement sur Documentation. Déjà, vous pouvez choisir la langue si vous souhaitez avoir l'affichage en anglais ou bien en allemand. Il y a juste 2 langues disponibles. Il suffit simplement de choisir la langue à ce niveau. Ensuite, vous pouvez cliquer sur Documentation, Installation et Setup. En fonction de votre système d'exploitation, il y a la procédure d'installation sur Ubuntu, Linux ou bien sur Windows. Donc, nous allons voir la procédure d'installation sur Windows. Au niveau de l'installation sur Windows, il y a plusieurs recommandations. Déjà, il faut une version de PHP disponible, une version d'Apache disponible. Et ensuite, il y a une configuration également de la base de données qui doit être faite. Nous allons commencer avec la configuration de PHP. Si votre PC dispose déjà d'une version de PHP installée, il suffit simplement d'activer les extensions qui sont nécessaires. Pour pouvoir activer les extensions qui sont nécessaires, nous allons rechercher le fichier php.ini et nous allons simplement activer les extensions. Ce que nous allons faire, nous allons rechercher PHP et au niveau de php.ini, nous allons lancer la recherche des extensions. Ensuite, nous allons nous rassurer que les extensions sont activées. La première extension, c'est PHP Curl, elle est activée. La deuxième extension, File Info, activée. Ensuite, GD, extension GD, activée. INTL, activée. L'extension PDOPGSQL est activée. Pour activer, il suffit simplement d'enlever le commentaire devant le nom de l'extension pour l'activer. Ensuite, PDOPSQL, pareil, activé. PGSQL activé. OpenSS, PHP MB Swing, PHP Zip, BZ2. Toutes mes extensions sont activées. Je peux simplement sauvegarder. Une fois la vérification des extensions, nous allons télécharger la version de MapBender disponible. De façon automatique, MapBender se télécharge. Ensuite, nous allons configurer Apache. Pour configurer Apache, nous allons créer un sous-dossier au niveau du répertoire conf d'Apache qui s'appelle conf.d. Ce que je fais, je recherche le répertoire Apache. Et dans le répertoire conf, je vais créer un sous-répertoire que je vais appeler conf. Ensuite, je vais créer un fichier qui s'appelle mapbender.conf dans ce sous-répertoire. Mon file, nouveau fichier, mapbender.conf. Et je vais mettre ce fichier en édition. Je vais simplement coller à l'intérieur. Je vais simplement coller. Donc je vais dézipper MapBender que j'ai installé au niveau de mon C pour que ça respecte le chemin. Je vais directement dézipper MapBender au niveau de C pour que le chemin respecte. Qu'est-ce que je fais? Je vais au niveau des téléchargements, la version de MapBender que j'ai téléchargée. Je la dézippe. C'est fait. Une fois le fichier dézippé, je vais simplement copier le contenu de MapBender et je vais déposer directement sur mon C. Simplement que ce chemin que j'ai mentionné là soit respecté. On va lancer et lancer page. Ensuite, qu'est-ce que je fais? J'ai sauté. Je dois inclure cette ligne dans mon fichier http conf
de Apache. Je vais rechercher Apache. Et à l'intérieur, je vais simplement déposer cette ligne. Add the following code at the end of the HTML. Je vais simplement rajouter ça à la fin. Puis je vais revenir et démarrer mon fichier Apache. Je vais restart pour redémarrer Apache. Je vais arrêter Apache simplement. Et je vais redémarrer. Ok. On va continuer avec la procédure. Je vais également créer un fichier qui s'appelle fjconf dans mon répertoire précédemment créé. Ok, c'est fait. Et à l'intérieur de ce fichier, je vais déposer ce contenu, mais je me rassure que à ce niveau également, j'ai déposé mon répertoire PHP au niveau du C. Donc, qu'est-ce que je fais? Je vais l'ouvrir. Je me rassure que j'ai véritablement déposé mon fichier PHP au niveau du C. Si le fichier PHP se trouve ailleurs, il suffit simplement de spécifier le chemin. Ensuite, qu'est-ce que je fais? Je vais configurer ma base de données. Pour configurer la base de données, je vais activer les extensions. Je me rassure déjà, lorsqu'on a activé les extensions qui concernent la base de données sont automatiquement déjà activées. Deux extensions concernant la base de données PostgreSQL. Je vais activer simplement les extensions. Une fois les extensions activées, je vais chercher le fichier environnement local et je vais simplement configurer ma base de données. Donc, qu'est-ce que je fais? Je recherche le fichier env-local.file au niveau de ma Blender, le fichier env-local. Et là, je vais simplement configurer ma base de données. Pour ça, qu'est-ce que je fais? Je configure simplement ma base de données. Ma Blender database, PostgreSQL, DBuser et le password. DBuser par défaut au niveau de l'installation. Donc un host, numéro de port, nom de la base de données qui doit être créée. Ensuite, la base de données qui va être utilisée pour la recherche, je vais simplement mettre la base de données de mon projet. Je fais pareil, Postgre. Host, numéro de port, et de venir. Je vais l'appeler projet. J'ai prévu DB. Et le reste, je laisse par défaut. Une fois la base de données configurée, je vais exécuter ma configuration. Ce que je fais, je me place sur le répertoire ma Blender. Je lance le premier tour. Ah, on est précieux que ma base de données existe déjà. Je vais lancer.
schéma a été créé. L'application a été importée. Et l'application a été réimportée. Ok. Je vais continuer. Créer compte utilisateur. Utilisateur par défaut, nouvelle route, mot de passe, Gmail. Et le mot de passe par défaut. Ok. Une fois c'est fait, je vais tester ma Blender pour voir si ça fonctionne correctement. Okay. Une fois l'installation achevée, ma Blender accessible à l'adresse localhost, je vais simplement de localhost. Si vous êtes en local, ou bien le numéro de l'IP de votre domaine, localhost slash ma Blender. Et là, on accède à l'application localhost slash ma Blender. Vous vous connectez avec les paramètres renseignés lors de l'installation. Mot de passe, cas de figure. L'installation de ma Blender a réussi